bende tareqan isiq amaq pedare semame. Maka mereka mati tiada bertobat, maka itulah sebagai balasan mereka dan tempat kembalinya adalah neraka. Laguq lamun ndeq bae gamaq tunas ampun, bertobat manusie seno, maka manusie seno lemaq teroq niki. Yen tane tebangkitang siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, moq nerake jantau. Dan adapun yang ke-10 yaitu orang-orang yang dibangkitkan daripada kuburnya dengan